Assalamualaikum. So guys, jadi hari ini aku mau prank. Mau ngeprank keponakan aku. Jadi kita itu lagi berdua di rumah. Jadi ya udah aku kepikiran buat ngeprank dia. Jadi ntar aku bakalan pura-pura batuk berdarah gitu kan, jadi banyak jadinya. Jadi ntar gimana reaksi dia, langsung aja ke videonya dulu.